Tagavay. Romun varı tamam benim var. Kavga varı bir yok. Bizim yubiley 50 yıllık bolup otat eken, bardığımızga mına şu uzun ömür, bakıt, talay, salamatçılık birinçiden, ikinciden mına şu den soğluk, bardığınlardan ömrüňer uzun bolup, baktılı bolup жүрgüle mına şu bayramlardy jakşı ötközüp olayla, tilegen maksatlarımızga jeteyle. Ey Allah'ım mına şu jamanlıktan kaytarıp jakşılıkka alып kelgin ey Allah'ım. Mına bugün bizden 74-жылғы бүткен, мектеп бүткен классташтар çoğulup, kichine mayramdap oturabız. Bugün mına günübüz da jakşı bolup, mına klasstaşlar bardygy maýnaýlary jakşı. Kuda kalasa şu mayramdарды jakşylap ötkörüp, bala çakalar menen Allah'ım kançalyk ömür bergen. Klasstaşlarыбыздын maňaýy jakşı şükür. Bardygy mına aldı 70'ge jakındap kaldılar. 50 yıllık юбилейди ötközüp otabız. Bardygy şu den soğluk kalayım, юбилейлик tinçlik amançylyk. Şunday ilayim 100ge kisinler, şunta oynap gülüp jüre bersinler. Assalamu alaikum, urmaktуу köpden beri kütkön, sagıngan klasstaşlar. Mına bugün bardygybız şol 50 yıllık юбилейге çoğulup oturabız. Bardygyňardy bugünkü юбилейиңер менен шын дилим менен куттуктайм. Кудайым силерге ден соолук берсин, юбилейлик убакыт берсин, ишиңерге оомат берсин, тапканыңарга барака пайыз берсин. Куда каласа окунуп бүткөнүбүзгө 50 жыл болуптур. Жашыбыз куда каласа 60'dan ашып 70'in ортасында жашап аттырбыз. Кудайга миң кала шүгүр кылышыбыз керек. Алдыбызда көптөгөн максат тилектерибиз бар. Балдарыбыз бар, кыздарыбыз бар. Жакшылыктардын баарына, bu dünyadagi ahiretdagi жакшылыктардын баарына силерге каалап кетем. Бар болгула, майрамыңар менен дагы бир жыл.
Ошентсе азыркы чыгарма аталар үчүн арналсын. Kança getirdim kata, varın bir de geçirdin ata. Ağda yerin, cümlenin, bakıp deresin bata. Ağlam sayın oylu batamın, hazır minti gözüm matamın. Baktığım için davan keni, balasının sende yatarım. Dileğim matam, dileğim matam, deniz solukta uzakça saçır. Bu badı matam, bu bancı matam, ömrümde sensin başadı. Ömrümde sensin başadı. Var baylığım cülüğüm matam, seni yaxşı görümün ata. Asla zor benim, ardımdan senin, apam benim yüz aşık yaşar. Ağlan sayın oylu batamın, hazır bitti gözüm matamın. Baktığım için davan keni, balasının sende yatarım. Dileğim matam, dileğim matam, den solukta uzakça saçır. O badı matam, o bancı matam, ömrümde sensin başadı. Ömrümde sensin başadı. Ömrümde sensin başadı. Өзүңүздөрдүн небереңиздер биздин алдыбызга келип отурган Эшбаев Эмил кол чабыңдар. Кеттиңиз. Биринчиден эле бүгүн сиздердин 50 жылдык маекеңиздер кут болсун. Сиздерге энелер жөнүндө бир чыгарманы атап берейин. Бир күнү апасы менен баласы сүйлөшүп калат экен. Баласы апасына айтат экен: "Эх апаке бай байлығымсың, сен қасан орын таппай қайырырмын. Жатқызбай баламында ойнайды деп, тажатып улам қайрылыпмын. Апаке үндөөсүң булуғаным, қалғансың үйде жалғыз қуылғаным. Сағындым ой жаш кезінде қапқаймақты, чөйгө жейсің бе деп, жуырғаным, десе апасы екен: "Эх балам, балақайым, секетің бал тілінден ананайым. Мен эми чуркай албайм, же жаш кездейди, чайды да суурпай албайм", десе апасы. Табабыз Турчу апа эле барбы, барабыз Жүрчү апа кайда калды. Карайбыз көлдөн тоодон асман күндөн, жаштыгым сенин айтчы кайсыл жайда калды. Апаке, оорубасаң кубанамын, жанымда жүрсөң күчкө кураламын. Өмүр бер сага, ден соолукту аябагын деп Кудайдан суранамын. Айша апа, Айша энелер, бүгүнкү 50 жылдык мааракеңиздер кут болсун. Ар дайым ушинтип биздин бактыбызга ойноп күлүп жүрөңүздөр. Анда эмесе менен сиздерге бир нерсе болсун, каалоочулар болсо, ортого чыгып байска түшсөңүздөр болот.
İşte kayıp canım, oyunlarla bağlı, işte kayıp canım, sana